Изьва районлӧн культура лунъяс воссьӧны лыддьысянінын. Местасӧ, дерт, эз прӧста бӧрйыны. Изьва му нималӧ таланта гижысьясӧн. Яков Чупров, Яков Рочев, Егор Рочев, Владимир Попов. Налӧн нимыс топыда пырис коми литературалӧн историяӧ. Некымын во нин Изьваын нуӧдӧны нималана йӧзлы сиӧм рытъяс. Шуам, тайӧ во казьтылӧны композитор, Печора ю нимӧдысь Глеб Семяшкинӧс. А талун Сыктывкарӧ локтісны ӧнія том гижысьяс. Ёркала вадорса изъяссӧ, а найӧ оз тӧдмавны менӧ, верстьӧ мортӧс нин, ки улын кӧдзыдӧсь. Но волӧны найӧ менам челядь дорӧ, петыр колӧ, ме мӧшӧ вӧтӧн. Кор висьталіс, мый тіян ижмасаяслы некод абу, ни аслан, ӧні абу ни аслан гижысьяс. Но кудзи нӧ абу, ме меша, вот ме тіян вайдам и петкӧдлам, мый выйым миян Ижма культураыслӧн мӧдӧр лун, и литературнӧй лун именнӧ. Мый выйым Люба Ануфриева, коді гижӧ и кодӧс зэй, ну, публикуйтӧны, издайтӧны журналъясын. Выйым миян Людмила Захаровна Втюрина, код гижӧ мича коми кыв вылын. Локтӧма гӧсьтъясӧс тӧдмӧдісны нӧшта ӧти том гижыськӧд. Татьяна Кирпиченко-Дъюра волӧма Новосибирскысь вит арӧсӧн на. Велӧдӧма коми кыв, ӧні мӧд чужан кыв вылын весигтӧ гижӧ кывбуръяс да висьтъяс. Ныв Дъюр да Краснобор сиктъяслы быдсӧн гимн сиӧма. Меным бы, конечно, охота вӧлі гижны коми-ижемскӧй кыв вылын, но сы вӧсна, мый ме кӧсъя йӧзӧдчыны и республикаын, и республикаыс оз гӧгӧрвоны коми-ижемскӧй кывсӧ, та вӧсна ме гижа литературнӧй кыв вылын. Изьвалысь мичлунсӧ петкӧдлісны и фотояс пыр. Коми культура шӧринын восьтісны кык выставка: Сизябскысь Анатолий Каневлысь да Дъюрысь Владимир Ануфриевлысь. Тайӧ на фотография мен зэй нравитчӧ. Аслым. Сэтӧн природаыс кудз, домъясыс кудз 100 с лишним лет. Природаыс дзик жӧ сэтшӧм 100 с лишним лет. Нинӧм абу вежсьӧма 100 летнас. Только ӧтик столб сэтӧн, тэнӧ электростолбъяс, а сэсся сыысь ӧтдорся нинӧм абу вежсьӧма. Владимир Егорович юксьӧ, медым шедӧдны кӧрӧ петӧм йылысь кадръяс, лои кыйӧдны кӧрдорсаясӧс лун и вой. Найӧ оз ёна радейтны фотографируйтчыны. Со и лои гусьӧник кӧр стада бӧрся ветлыны. Быттьӧ збыль фотоохота вылӧ, шуӧ, петавлі. Да и тайӧ нималана изъясыс эз кокниа сюрны. Найӧ эськӧ некытчӧ оз вешъявны, пыр места вылынӧсь. А бара жӧ лои дыр кыйӧдчыны, медым кыйны шонді югӧрлысь колана здук. Заижемскӧй ю выйым, а Заижемскӧй ещё среднӧй ю. Менӧ, например, сэтчӧ корис охотникыс, висьталіс, ме нин пӧрысьми, ӧдйӧ ог кутчы вермыны ветлыны. Лок мекӧд калам. Нинӧм эн босьт, ни пыж, ни бензин тэнсьыд оз ков. Тэ только босьт, мый тэн колӧ фотографируйтны. Нинӧм ог висьталӧ, мый мӧдан фотографируйт, а миян фотове кымынӧс кӧ эз карны, миян, гашкӧ, ог кутчы ветлыны, мед миян память вылӧ колис. И менӧ зэй часто корлылӧны, сідз охотникъясыс катӧны ягас любимӧй местаясас. Они необычные, необыкновенные. Анатолий Канев медсясӧ снимайтӧ сійӧс, мый синмӧ усьӧ быдлунъя олӧмын. Сылӧн объективӧ веськалӧны сиктса гажъяс, олысьяс, удж. Но овлӧ, петавлӧ жӧ фотоохота вылӧ. Выйым фотояс сэтшӧмъяс, кодъяс ме снимайті дыр, и найӧ кудзыс тон медся меным жальӧсь. Вот та джиджсӧ. Пыри гортӧ картошка босьтігӧн, видзӧда, дзонь стая пукалӧ. Стая пукалӧ, фотоаппарат босьті, петі, ни ӧти абу. Этша виччыси, оз локныс. Пыри, бара локтӧмаӧсь. И ог тӧд, кымынысь ме петавлі, медым та джиджсӧ кутны. Сэсся пукси, а ни ӧти оз лок. И друг ӧтик воис да матын кутчис пукавны. Виччыси, виччыси. Кытчӧдз вомас оз босьт пелитсӧ. Босьтіс, и ме сійӧс снимайті. Туланыс мен веськаліс случайно, поныс увтіс. И туланыс абу пӧрысь на, том тулан. Оз пышйы, и ме вылам любопытнӧ видзӧдӧ, ме сы вылӧ. Пока кыски фотоаппарат да объективсӧ на вежи, мед матӧджык вайӧдны. Снимайті, ну, всё, висьталі спасибо. Тас на гӧсьтыс волас недыр кежӧ, а аддзӧ уна, сыа аддзӧ. И вот, конечно, окота, мед найӧ тӧдісны на миян сюсь культурасӧ, миян сюсь архитектура нумес. Ведь Ижмаыслы 400 воысь дырджык вӧлі. Конечно, сылӧн вот та самобытнӧй культураыс, аслыспӧлӧс культураыс, вот тайӧ петкӧдчӧ и литератураас, гижӧмъясас, и тайӧ фотографияясас. Изьватаслӧн культура да оласног топыда йитчӧма кӧр видзӧмкӧд. Сы вӧсна гаж вылӧ вайӧмаӧсь чум. Дерт, тайӧ сӧмын модель, ичӧтик кӧрт пачтӧм. Но и тані позьӧ аддзыны, кыдзи да мыйӧн олӧны кӧрдорсаяс тундраын. Здравствуйте. Это что здесь? Это оленина. Оленина? Да, пожалуйста. Отварная, да? Отварная, да. Да, можно попробовать. Можно. Но Ижмаас ведь кӧрдорсаястӧг некутшӧм, кӧрдорсаяс Ижмаас выйымӧсь, вот поэтому сійӧн и чомсӧ вайӧм ещё тоже. Это шусьӧ патко, а это тучу. Женская тоже сумочка. Сійӧ мый чурӧ посни подасӧ. Хозяйкаыс чурӧ, работницаыс тэчӧ. А сэтшӧм ыджыд сумка, это ыджыд сумка, это кажитчӧ кутшӧмкӧ дзоля. А это и сарафаны, и сосы, и ставыс сэтчӧ тӧрӧ. Если шаньгасӧ сьӧдысь. Ляти, ляти, шуӧны, ляти. Нименсӧ тан абу. Кутшӧмкӧ пызь, нӧк, вый. Вот, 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 вот. Да, вот это ржаной, это мука ржаная, а это как на оладьи делается и размазывается. Это тонкие шаньги, национальные блюдо. Вӧсни шаньга шусьӧ, да? Вӧсни шаньга, да. Мырпомыс таво вӧлі, тоже сетіс ягыс, и ботуссӧ сетіс, и брусника вӧлі, и клюква вӧлі. Выйым мыйӧн гӧститӧны, кутам гӧститӧны. Лӧсьӧдам бара на, выль пызан. Пинякыс зэй дзолинджык, и зэй мича вурӧма, кӧрыс зэй, это, естественнӧй, водзӧс и ставыс. А сэтшӧм чунякъяссӧ асьныд он новлӧй, эн новлӧй? Новлім дзоляна, мыйла эг новлӧй. Эм сійӧ, ми быдмим. Тӧбекӧн да, буркаӧн да, мальчаӧн да, лыжиӧн да. «Изьва — лӧз синъяса мойд» выставка вылын петкӧдчисны Изьваса медічӧт олысьяс. Чужанінныссӧ найӧ петкӧдлісны киӧн вӧчӧм торъяс пыр. Луд гаж, кӧрдор олӧм, паськӧм — тайӧ ставыс дӧра серпасъясын да аканьяс пыр. Аканьяс пыр позьӧ петкӧдлыны статуссӧ мортыслысь. Скажем, тайӧ композицияыс, да, петкӧдӧма Изьва кӧлысь обряд. Кытӧн невестаыс да жӧникыс локтӧма сяй-мамыс дорӧ благословитӧм помлась. Олӧма бабаыс да мужикӧс позьӧ тӧдмавны паськӧм серти. Быд кукла, быд персонаж, но ас пытшкас кутшӧмкӧ интереснӧй сэтшӧм моментъяс, код кузя позьӧ и сылысь статуснасӧ, и сылысь характерсӧ, либӧ, ну, возрастсӧ тӧдмавны. Кутшӧм ижемка мича пӧртмасьысь сарафантӧг. Войвылын эз быдтывны шабді да пыш, сы вӧсна паськӧмсӧ вурисны вайӧм тӧварысь. Сарафанъяс вылӧ муніс дона шӧвк да атлас. Менам бабъяс петруньцаяс. Вот. А тоже ижемкаяс. И ме на дорӧ гӧсти гожӧмнас ветла, и менӧ пыр пасьтӧдісныс гӧрд сарафанӧн, и пыр висьталісны: ичмонь. Вот. Гӧрд сарафан, пемыд гӧрд сарафан, югыд кофточка, но сос, передник, вот, ластовецыс передникыс кодь. И вот сарафан именно мый ичмоньлӧн, молодкаыслӧн, да? Если кӧ нужда заставитас, кӧрталан, колӧ кӧ ёна тэрмасьны, некод бакӧд абу. Но сьӧкыд кӧ, миян бабъяс юӧдісны кыдзи кӧртӧ. Ми старайтчам налысь вот перенимайтны опытнысӧ, кыдз висьталӧны. И шальыслы 100 во усьӧ унджык. Миян мама меным сетіс тайӧ шальсӧ, а сылы вӧлі бабыс сетӧма тайӧ шальсӧ. То есть ми лыддим да, ну, примерно 100 воыс выйым шальыслы. Зэй перекита, пола мед оз мыйкӧ тіге. Это топта кӧрталӧмнас орны вермӧ. А сійӧ жӧ шёлк натуральнӧй, сылы нинӧм оз ло. Если кӧ 100 восӧ оліс, ну, что она, наверное, олас. Сыръя чышъянъяссӧ кӧть эськӧ и шуӧны изьваса шальясӧн, а вайлісны найӧс весигтӧ Китайысь. А китаяс, наверное, миянлы и сійӧс шальсӧ мыйкӧ рисны. Пускай, потому что мыйла сэтшӧм ылысь вайисны. Значит, сійӧ всё-таки ижемскӧй, зэй шальыс. Сыльмаяслы тоже мича сарафаныс, миян соседъяслӧн. Но миян сарафанъясыс, висьталӧны, найӧ ёнджыка мичаӧсь. Но кутшӧмкӧ выйым особенность, вот, торъялӧ налӧн кутшӧмкӧ деталька выйым, коді вот сыльӧмъяслӧн, миян сійӧ абу, миян вот передник сы места, кыдз бы мыйкӧ кӧртасьӧм передник. Ну вот видишь, например, да, бахромыс, да, миян обязательно только сьӧд. Помасисны изьвасаяслӧн культура лунъяс филармонияын сцена вылын. Тані петкӧдчисны быдсяма арлыда йӧз. Верстьӧяс петкӧдлісны Луд гажлысь медъюгыд юкӧнъяс, сьылісны важ йӧзкостса сьыланкывъяс. Том войтырлы жӧ матынджык ӧнія жанръяс. Но сцена вылын юргисны сӧмын изьваса авторъяслӧн сьыланкывъяс. Кодлы эз удайтчы видзӧдлыны изьватас вылӧ тайӧ лунъясӧ, тӧдмасьны войвыв войтырлӧн культуракӧд, тайӧ позьӧ вӧчны мӧд лунъясӧ. Изьва — тайӧ дзик ӧти район, кодлӧн юркарын эм аслас представительство — Изьва керка. Тані виччысьӧны не сӧмын Изьваысь петӧм йӧзӧс, а быдӧнӧс, коді кӧсйӧ тӧдмасьны изьватаслӧн культуракӧд.